Job a lian 26. Job in Pasian liatna gen. Tua ciangin Job in dawng a, a hehpihhuai kei nong huh a, a thazawngkhal kei nong hotna hih bang ahi hiam? Kei bang mihai tungah thu manpha nong gen a, pilna thu tampi nong pulak hi. Tua bang thu a gen dingin kua in hong sawl a, kua lungsim hong pulak khia na hi hiam? Misite gam kiling a, a sunga a teng mite launa tawh a ling hi. Pasian muhna ah misite gam kilang sinsen a, a muh theih loh nadingin a liah bangmah om lo hi. Pasian in mun awng tungah vanpi hong zalkhia a, bangmah in a lelh lohpi-in leitung a khai lingleng hi. Amah in meilom lakah tuite khol a, tua a ging mahmah tui mei a puazosak hi. Amah in kha a liah ding bawl a, mei tawh kha a khuh hi. Amah in muh tawpna ah git dinden a, khuavak le khuamial a khen hi. Amah in vanpi a pua khuampite a tai ciangin tua khuampite lau in a ling uh hi. Ama thahatna tawh tuipi zo a, ama siamna tawh tui ganhing golpi Rahab thatlum hi. A hu a san ciangin vantung teng siang pah a, ama khut in a taikhia gulpi thatlum hi. Hihte pen ama vangliatna themkhat bek hi pan a, i zak thute pen a hemlam bek hi pan hi. Pasian a liatna taktak kuan thei zo ding ahi hiam, a ci hi.